C'est dur à définir un juif parce que pour comprendre ce qu'est un juif, il faut d'abord comprendre qu'est-ce que ça n'est pas un juif. Salam Katsu, un juif, c'est pas une race parce que tu as des juifs blancs, des juifs noirs, des juifs asiatiques. C'est pas transmis par le sang parce que tu as des convertis au judaïsme et dès qu'ils sont convertis, ils s'appellent juifs, ils s'appellent plus convertis. Donc c'est pas forcément par le sang. Évidemment que ça se transmet par la mère, mais tu peux être juif sans avoir du sang juif. Donc c'est pas dans l'ADN, tu vois. C'est pas une nationalité parce que avant qu'il y ait l'État d'Israël, t'avais des juifs. D'accord? Donc ça, c'est pas. Déjà, on sait ce que c'est pas. Tout ça, on enlève. Est-ce que c'est être religieux? Non, parce que t'as des juifs qui sont pas pratiquants, t'as des juifs qui font même pas quipo, des juifs qui mangent le porc. Mais c'est appartenir au peuple qui se reconnaît comme pratiquer la religion juive. Ça, c'est être juif. C'est être membre du peuple qui pratique la religion juive. Donc si demain, t'as plus personne qui pratique la religion juive, le peuple juif disparaît. Voilà pourquoi le peuple juif est toujours autant attaché à sa Torah. C'est ce qui lui donne son identité. Non, c'est pas appartenir à une culture, parce que dans le judaïsme, tu as des tonnes de cultures du fait que les juifs ont été dispersés dans tous les pays du monde. Tu as la culture des juifs polonais, la culture des juifs argentins. Donc ça peut pas être une culture. Il n'y a pas une culture, au sens comme tu l'entends, qui symboliserait le peuple juif. Par contre, il y a les traditions juives représentées par la religion, comme les fêtes. Alors la diaspora, c'est un mot qui vient du grec, qui signifie dispersion. Et quand les juifs ont été exilés, ils se sont retrouvés en diaspora. Qu'en est-il d'une personne juive sans la juive, mais qu'il a découvert plus tard qu'il l'était? Ah ben, il est juif quand même, hein, même s'il l'a jamais su de toute sa vie, s'il était juif, il était juif.